Hola amigos, y pues hoy me encuentro en la playa. Por ahí no sé si se pueden ver las piernitas de mi prima Chabelita. Y hoy no sé qué voy a hacer, pero anteriormente ya me he estado metiendo al agua. No sé si se puede ver que tengo los pies llenos de arena. Chabelita, se notan tus cuernos. Y pues no sé qué voy a hacer el día de hoy. Solo les quería comentar que en el video pasado pues sí les había mencionado que voy a hacer un video en la playa, para que vean que sí estoy en la playa. Miren la arena, mírenla, mírenla. No sé si se puede ver. ¿Ven? Esa arena, ¿cómo ustedes lo pueden apreciar? Vamos a ver si se puede grabar el mar. Chabela, te confieso que no le tomes esa agua porque la acaba de tomar. Mi prima escupió, así lo voy a poner al video. Mi prima escupió. No sé si se puede ver el mar. Vamos a acercarnos un poco, voy a simular. Está cantando un niño que no se la sabe la canción. No sé si se ve. Es una señora. Creo que he hecho algo malo. Ya, a casitas de Cambaya. Me están preguntando, ¿qué estás comiendo, José? Estoy comiendo unos rufles. Y el caminar. Son los rufles. Vamos con ese sitio. Allá de la fecha. Ya cada ocasión. 6 de junio de 2017. No sé qué hacer. Lo que tengo un guión de que me van a descubrir. Aquí viene mi primo Orson. Hola. Los cabrones, ya les llegó la hora, putos. Está loco, está loco, está loco. Miren cómo me como una sabrita por el... Se va a comer una sabrita por acá. Les voy a enseñar a mi mascota. Por acá. Por acá. Por acá. Me atoré. Vamos a ir. ¿Cierto? Quita la cámara. Creo que se veía. Aquí está un pastel. Ay, un pastel rico, lo lejos. Un señor gordo. Señor gordo. Ay, una pelota gigante, miren. Miren. Miren la pelota más gigante del mundo. ¿Vieron? ¿Lo vieron? A ver. Está gigante. Una prima la traje. En eso tengo una pistola de agua. ¿Tiene agua? A ver. Le voy a disparar a la Chabela. Pisón de este del diablo. No, yo dije si hemos pisado mucho. Le disparé. No. A la bestia, a este bote sí le tengo miedo. No es cierto. Anteriormente nos estábamos paseando en una panga lancha, como se diga. Se le acaba de tomar así. Le acaba de tomar Milagro y lo escupió como la Chabela. También le tomó la Chabela. Eso es lo que hizo la Chabela. Oh, ¿vieron? Escupí agua a mi teléfono. ¡Chabela, ya! ¡Qué morro! ¡Ahí va la cera! Ya, yo no quiero. Ay, ya que enfadoso es la Chabela. Yo voy a acercar mi teléfono porque no quiero que se dañe. Listo. Ya, deja de estar fregando. Ay, como me siento enfadoso. No sé dispararle. No sé si se va a ir, pero... Ay, lo viste. ¡Oh! Esta es la pistola challenge. Hagámoslo de una vez más. A ver. ¡Oh!
Casi sale la pistola, chale. Ay, ay, ay. Estoy aburrido. Amigos, ¿por qué razón o circunstancia estás haciendo un hoyo? Porque me da la gana. Disimuladamente. Au. Amigos, voy a volver a grabar a las... No sé a qué hora vamos a prender la fogata, pero amigos, a esa hora voy a grabar otra vez. Bye.